Sõora sõsga pʋgẽ, b sẽn kõ tõnd tagsg la yel-bũna tɩ d dɩk n lebg n taas yãmb. Reen so tɩ d na n deng n kẽngã ne yãmb tẽne sẽn yɩ février kiugrã sẽn 41 daarã, Alagi Zida Boubacar Sɩd naab yel-bũnda b sẽn kõ tõndã, b wĩnigame tɩ baa yãmb sã n pa nong katr me, pa gɩda katr t'a roga kĩnkiris ye. Dat n wĩnigame tɩ Wẽnnaam pa maan ned sẽn dat ye. La sã n ne tagsga b sẽn kõ tõnd tẽne wã sẽn loogã, wĩnigame tɩ zãma sʋka sã n tũus neb koabga, tɩ nin-yãngã sã n yaa yẽesẽnga, tɩ neb pis wala a wɛ wã n ya yalemba. Rẽ n sõ neb koabg sʋka, neb pis wala a wɛ sẽn na n yaa yẽesẽnse, tɩ yaa nin-yɛng bal n ya yalem. Yaa tʋmd n taaga salma tab soaba n na n wɛgsa tɩ d wʋma võorã. Na tẽ yãmb tɩ y bãnge tɩ yaa savon Eco safã ning sẽn fugd fugd wotone n dig dẽgdã n kogn fut tɩ kõbga couleur pa yit kɔa ka yõ la n pekd fuug tɩ pelgẽ ne sã tɩ fo yɛɛs n le tɩ ba fuuga tɩ wa yẽ sã n peke fuuga kõbga sẽn da yaa to-to wã tar yẽ bal n pɛgda yãmb mikdame tɩ fuuga yaa woto n yãkd soodame t'a manegd yĩng n paasd. Dẽn savon Eco wã yaa bãmb n pʋgd n sõngdẽ la b yãagdẽ. Alphonse Ouédraogo, rũndã yel-bũnna Alagi Zɩɩda Boubacar Sɩd naab yeelame ba yãmb sã n ka nong katre, pa gɩdg katr t'a roga kĩnkiris ye. Woto me n kõt kaseto tɩ Wẽnnaam pa maande ãdem-biis sẽn dat bũmb ning ye. Alphonse Ouédraogo, yel-bũnda la wotone. Isa Mermo sã fo yel-bũnda la woto kelgdba la télévision a gɛtba yel-bũnda la wotone. Fo menga miime tɩ katr yẽ a sã wa kẽ tẽngã yẽ pa naana la nebã wʋsg pa nonga ye la pa gɩda kata t'a ra roga rogmã sẽn dat wã a n dat bi-yɛngã na roge a rata kam ka tɛka na roge rẽnd kisgã yĩng pa tõe tɩ katre pa roga sẽn data ye. Dẽn yaa la a Alagi Zɩɩda Boubacar Sɩd na wilgda tɩ yaa rẽme n kõt kaseto tɩ ninsaalbã segd n bãng tɩ Wẽnnaam pa maande ãdem-biis sẽn dat bũmb ninge. An ka rẽ mi tɩ sãn da zems sẽn da kisga tɛka katr meng ra tõe me n pa le rogdẽ wã tɩ sã ya nin-buiidã raoog ratame t'a tɩ log n menem. La sẽn yaa Wẽnnaam daab bãmb kõt rogem la fãa wã masã ka tɩ dogda sẽn dat to-to. Ninsaala pa tõe n gɩdge Wẽnnaam tɩ pa maan b raabe. Dẽnd bũmb fãa Wẽnnaam sã n na wa maane, b maandame. Tõnd sẽn wa n tog yaa neng ninga yaa woto ba yãmb wa n tɩ kis neda pa gɩdg Wẽnnaam dɩk ka kũunã n kõ a soaba ye. A soaba na n paama a kũunã ba tɩ sãn pa ta nebã raabo yaa wotone. Dẽn Alagi Zɩɩda Boubacar Sɩd na wilgame tɩ yãmb sẽn data soaba yɩ bũmb ninga wã, Wẽnnaam sãn pa maan t'a soaba na yɩ boto, yãmb namsda y menga. B ra pa zoe n kõ yel-bũnda yembr kaane yetɩ neb a yiib n be n namsdẽ dũni kãngã zugu neb n be beene. Wẽnnaam sẽn maneg ned ninga yãmb sẽn dat n sãama soabã, yãmb na n yaame, yãmb namsda y menga. Yãmb sã n le wa yẽ tɩ Wẽnnaam sãama neda tɩ yãmb yetɩ yãmb na n manega lame a yãmb le yaa nimbãaneg rãmb bala yãmb pa n tõnd tõog ye. B rat n wõnega taab woto ninsaal pa tõe tɩ Wẽnnaam pa maana sẽn dat bũmb ninga wa ye. Wẽnnaam daaba pidsdame ne ãdem-biig buudã fãa. Dẽn yaa woto tʋm sẽn be sõmbo tɩ Wẽnnaam sã n na maanegre bɩ yɩ sõma n kõdo tɩ rẽ n yɩɩda. Dẽn yaa woto la yel-bũnda rũndã yibeoog Alagi Zɩɩda Boubacar Sɩd naaba gomda ne tõnd woto. La tõnd sã n leb tagsgẽ wã a na n tog n gese Alagi Zɩɩda Boubacar Sɩd naab wilgame tɩ zãma neba sã n wa mikame tɩ koabg pʋgẽ pis wɛ la a wɛ wã yaa yalemse tɩ yam soaba yembr koabg pʋgẽ a na n zãb fãa yẽ n sõ. B yeelame tɩ tẽn-kãng tõe n kẽnga taoore a n yɩɩd zãma nin-buiid sẽn na n wa mik tɩ yam dãmbã la bãngdbã koabg pʋgẽ bãmb yaa pis wɛ la a wɛ tɩ yaa yalmã yembr n zãad bãmba sã yalmã yee zãad tẽn-kãngã rãmbã tẽn-kãng rãmbã kiim bala pa na yãk neng nebe. Dẽnd d sã na n dɩka koɛɛg-koɛɛga, Alagi yeelame tɩ yam soabba yaa nin-yãng tãa na n za yalm pis wɛ la a wɛ zamaan pʋgẽ zamaan kãng tõe n meeme n kẽng taoore. La sã n wa mikame tɩ yaa yam dãmbã koabg pʋgẽ pis wɛ la a wɛ wã n be tẽngã pʋga. Tɩ yaa yaa yalmã yet tãa koabgã pʋgẽ n na n zã zamaan kãng rãmba. Ay, zamaan kãng rãmb yel sãam n bala yãmb nengẽ, yãmb zamaana yɛl zoe n kiim tɩ nan pa tilim kɔa. D sã n dɩk makr yaa pe-kɩɩm yaa ye tãa n gũud piis ka tɛgs wa tõe n lek piis koabga la yaa n pa tar yam n yĩng wã la a sẽn lɛgendba n tõe n maneg yẽ sẽn tar yam n yĩng n yɩɩd bãmba wã, a tõe n legla bãmbã hali tɩ zemse n tõe n gũba tɩ yɛl ka be la yẽesem sã sã n wa yɩɩda tɩ yaa yalmã yetã na n zã bãmba. Ay, zaman kãng sãam n bala, yaa tʋʋm bala, zaman kãng lebga wãams roogẽ bãmb tuiidẽ tɩ bãmb fʋʋda ned ba ye ka tʋmd n kẽngda tɩ fõn date ye pa tõe n yɩ laafɩ pa na n zemse zĩ-kãngã ye. Dẽn yalma yam fo la mi tɩ yalem a na n maana bõe sẽn na n nas yãmbã la sã wa yaa yẽ n na n zã yãmbã yam dãmbã la yɩ toogo, a pa na n wa ne tʋʋmd yam, a pa na n wa ne yam sẽn na n zab ne bãas tẽngẽ, a pa na n paam yam sẽn tõe n zab ne kom tẽngẽ, a pa na n tõog n paam yam sẽn na n kɩ tɩ tẽng paam laafɩ. Ayo, yẽ sẽn zãad yãmb woto wã, yãmb tar n dabd zĩig ninga wã masã a pa tẽed abattoir wã yaa la pa naana kɔa, yãmb tar n dabd zĩig ninga bõ ka sõma ne kɔa yaa woto. Dẽn tagsgã ne yel-bũndã la woto rũndã yibeoogã. D sã n kẽng ne yãmb talaatã sẽn yɩ février kiuurã sẽn 13 daarã sẽn tũud ne Savon Eco ala gɩ zɩda bʋaka sɩd naab sẽn kõ tõnd yel-bũndã wĩnigame tɩ nin-gɛtg hakɩka yaa zo-sõngo la sã ne tagsgã b sẽn kõ tõnd talaata raarã. B wĩnigame tɩ zo-rãmba tãab n be tɩ d pa tog n ning b sʋk ye, yaa sẽn yaa rɩɩb zoodo, ligd zoodo, pa re bɩ naam zoodo la ala gɩ zɩda bʋaka sɩd naaba n na n lagma salma tab soab tɩ b wɛgse tɩ d wʋma võore. Rũndã yibeoogã yel-bũnna ala gee zɩɩda Bubakar sɩd naaba b gomda ne tõnd n yetẽ tɩ nin-gɛtg sõng ka be n yɩɩda zoa hakɩɩke ala gɩ zoa hakɩɩk la nin-gɛtg meng menga. Nin-gɛtg yõoda yaa bõe? Tõe n lɩka beene n gese bũmb ning sã tab bɩ lak n yãke. Fo menga sẽn pa tõe n yã wã a ges nin-gɛtg wã sõngda fo tɩ tɩ ges tɩ ka wa bũmb n sɩgd n lak be, bũmb n sɩgd n maneg be t'a sõngdẽ la nin-gɛtg hakɩɩkã yaa zoa-sõngo. Fãa n tar zoa-sõngo fo tara nin-gɛtga bala fo zoa-sõngã n na n togd fo sɩda sɩd la ninga zo-rãmba taabã sẽn pa tõe n togs bala zao la ning sẽn togsda ned sɩdã n togsda a zoa sɩdã yẽ la zoa meng hakɩɩka baa na n sãama a zoa zugẽ. Yãmb mim tɩ sɩd wakat ninga a wata ne zu-sãanga yaa loogrã poor la fo yaool n kõ sɩd tɩ a soaba sõnga fo la a mood n nifo yẽ soaba yaa fo nin-gɛtg la yẽ soaba fo mir wa yãmb pagba sẽn tar yãmb boonda tɩ bõe tɩ kɔfeesra bɩ bõe a yikibe bɩ ge wala wakat ning yãmb mi yãnesd yẽ soaba taoora yɩɩda kambã meng taoore yãsne yãsne na yet tɩ bũmb ra wa yõ dẽd zoa hakɩɩka yaa ninsaal nin-gɛtga yõng tɩ a zo mensa ka pa zo. Bãmb dãmba na gob b yel moasã la ka bãmb ye. Dẽn yel-bũnda la woto la tõnd sã n kẽng tagsg wã ala gee zɩɩda Bubakar sɩd naab gomda ne tõndo beelame tɩ zo-rãmbã tãab n be tɩ zood bãmba tãabã d pa segd n dɩk b ning sʋke, d pa segd n nan zood kãng ye. Yaa zood la ninga yãmb sẽn na n yõg zoodo tɩ yaa yãmb sẽn wa n zĩnd tɩ taabla zug pid ne rɩɩb pa rɩ bɩ teed sẽn yaa yãmb daab bũmbu tɩ zood sã n wa yõgbe zood kãng ka neng ye. Zoodo tɩ yaa ligd sabaab yĩng n ket tɩ zooda wa yẽ me pa zoode tãab n soabã naam yĩng sabaab sãn ket tɩ zood wa ay yẽ me pa tar yõode ala gɩ zooda yaa tãab wotone tɩ yaa zood sẽn ka na n tar yõod kɔa d pa segd n nanda ye. Zood hakɩɩkã a pa naag zo-rãmba tãabã tõnd sẽn sõdg ye ra tɩ tɩ zood la ninga yãmb sẽn yõka tɩ yaa Rɩɩb taoore rɩɩbã rɩgame tɩ zagla wa zĩnd wa zĩnd tɩ zĩnd yãmb lebga zoodo. Rɩɩbã saab poore bõe n wate d ka mi ye. Beoog taabla sã yaa vɩʋʋgã bõe n na n wa d ka mi ye. A pa na n zems ye tog bala yaa zoodã na n saam kɔa. Taabla wã yaa vɩʋʋg zoodã tɩ y saabe dẽn yẽ pa zoode. Zood la ninga fo yãame tɩ yaa kũm-bãong n be ne a soaba tɩ gudg n taa n fãooge ye yaa mam zoa meng meng a zagl wa yaa mam zoa y me yaa zoodo la a yaa zood sẽn yaa wa sebg bala fo yã bũmb ning n wa sã n sɛ fo le loogdame tɩ yẽ pa zoode soaba ka zoode zood ning sẽn pʋgde fo ka mi ned zaame fo ka mi a beo ye wʋm t'a lebga naaba pur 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 fo looga be fo n lebg naabã zoa tɩ fo n kẽed be n yita fo fo mi bũmb fãa a ned ning sẽn dat n yã naaba bɩ a modgẽ wã yã fo zo-kãng me tara tɛka naamã sã n saa zo-kãng me saame yẽ pa zoode nina wʋgme fo lebga bũmbu tɩ fo lebg bũmb ninga tɩ fo lebg bũmb ning taoor soabã yẽ raab n be beene tɩ yik wa yõk fo zoodo. Tɩ yẽ raabã sã wa bee n bɩ pido. Yẽ raabã fo be taoora wa. N lebg zawa yaa. Wa fo zĩig n tara fo bõnda sabande yẽ be wʋmda salma tã n lebg directrice générale. Man taba la yella mam. Fo sãd n tɩ ne ka ne zoodo ay mam ne fo ye ye mam sẽn sɩng n kelgd fo wa bak me fo goeeme yaa zoodo la zo-kãngã yaa bũmb n taka soabã wã tɩ naam zoodã a soabã sẽn paam taood n be zĩig ninga sẽn nafd foogã pa yik n tɩ yõka zoodã zo-kãng tõe n sɛɛme t'a soabã sã ka le bɩ sẽn bɩ wã yɩ sẽn bɩ wã sɛɛme la zood la ninga sẽn yõke tɩ yaa keelem wakatã zo-kãng saaba yaa tʋʋgo. Yẽla zood hakɩɩka. Yãmb yõka zoodã keelem wakato ne yaa tʋʋga fãa yãmb bee ne taaba yolsg sã wa wa Wẽnnaam sakr poorẽ yãmb pa basd taabe. Wam sãn be zu-loɛɛ pʋgẽ tɩ tɩ ned yãas ne maam hal n sõng maam tɩ yiis maam zu-loɛɛgã zood yĩnga pa yãl sẽn yetã zood kan kell n paame sõngame tẽ tɩ beoog sẽn na wa kõ la bũmbu yaa zoodã yĩnga wakat kãngã Wẽnnaam sã wa yoalsa yembre sãn pa yẽ soaba yaa sõm zita a ka yĩmb ye wa me yelle yẽ la zood hakɩɩka a pa maneg n wa wotone yẽ soaba ka wa ka wao ye yɩla wa paam tɩ ned naag foog naongã sasa wã beeme la pa wao ye ka la ka be beeme la pa wao ye yaa wa kãadbã wɛɛngã bɔɛ nina tõe n bee ne ned tɩ sẽn tɩ yɩl fãa pagba tõe n bee ne raoosã tɩ sẽn maan ka ye a sak n dee naongã a sak n dee naongã a sak n dee naongã wakat ninga neda sã n wa yi a naongã wã sã n yima yelle sõm zɩɩlem waame tõeme baa t'a sã na bao kudɛɛra tʋ n paasme noor wʋg bãmb dãmbã meng wa wʋg beera yĩm kʋdra me yel kɔa n namsa ne kɔa wʋsg la sɩd bɩ pʋgẽ dẽnd yẽ soaba a pa sõm kɔa a ka sõm ned mosrã ba wʋmame biida maan pagba woto tɩ ka sõma ye bãmb me sãn nabs ne yãmb tɩ y pa tar bũmbu y sã wa paame ay bɩ kẽes bãmb me sũ-noogã pʋgã la yaa noog ne ba tar sã wa paame rɩkra yaa tʋʋm paas bãmb bala tɩ lagem tɩ yaa sõngr yaa sõngre a yẽ fãa yaa sẽn na n sõng kasmã bal wa sõngre yãmb tɔga ned mosrã tɩ b ra yĩm kʋda yeela ayo pa yĩmde yãmb ba wa paalã wa paas kʋda yaa a sõng kʋda kɔa kʋda kʋda tʋʋmã bʋʋge ayo yẽ pa sãam kɔa la ra yĩmi tɩ yẽ soaba lebg wa zaka yam ayo pa tõe n yamde yẽ raka naam mosã kay yẽ la zaka naaba yẽ la zaka naaba la yẽ bɩ pa woto dẽnd n zooda a taaba woto wã segd n gũus had meng tɩ b sã zoet n pʋgd do pʋɩ tɩ b ra bas tɩ pʋg ye la yãmb yẽ miib sẽn yab rãmb kɔa tõe n basame tɩ pʋge a pʋgẽ paama sẽn datã la fo me miimba tɩ pa bãmb la fo zoa yaa sõma wʋsg sagenda tõndã põorga dẽn yaa yel-bũmda ne tagsgo la Alagie Zida Boubacar sɩd na vẽneg tõndo savant éco n yãagd tõndo. Sã ne arba sẽn yɩ fevrier kiugrã sẽn pisi la a tãab daarã ade Alagi Zida Boubacar sɩd naab kõ tõnd yel-bũndã ne tagsgã yɛsa. La sã n ne yel-bũnda wĩnigame tɩ bũmb pa be n sekd ninsaala tɩ sã n pa kũum ye. La b kõ tõnd tagsg sẽn nafd tõndo tɩ tõnd n taaga salma tab soab na n kẽ a pʋgẽ tɩ d paam fãa vẽenem. Dẽnd m saam-biis yel-bũnda ne tagsgã, Alhaji Sɩd Abubakar Sɩd Naab sẽn kõ tɩ dũnna yel-bũnda zĩiga b yeelame tɩ bũmb ka be n sekd ninsaal ye sã n pa kũum. Alphonse Ouedraogo, Alhaji gomda wotone tɩ bũmb ka be n sekd ãdem-biiga sã n ka kũum. Dẽnde d sã n ges nebã noe n goame, fo wa tɩ zĩnd zĩig n ta zagle t'a mam dat n kiime wã, noor wʋsgo pa gomd n teesd be. Yaa sɩda. Ned meng sã n yẽ t'a tees n na n vẽnega meng n watẽ, baa pa tõe n yik n wudg yaa na n nangame. Na n nangame. Yaa na n nangame n dat n wudg sã n paa pa paam n põsam bala. Yaa sɩda. Dẽnd ãdem-biiga bũmb pa sekda ye. Fo na yãmb tɩ ned tar ligd n yet rũndã wã ligdã sekem la n paa n le bao ligdi. Ligdã fo na n paama lame la f ket n gẽesdame. Bũmb ning fo sẽn paam tɩ bes taoorã, fo ket n longdame n get taoore n gẽesd bũmb a to. Yaa sɩda. Fo ka na n yet tɩ ada wã ayo n paam adama sã wã m na n zĩndame yaa sekem lame yaa ayo. Ninsaala sãn pa kũum bɩ bãag bala. Yaa sɩda. B mi tɩ ninsaal sã n paam wa bãag n zĩnd n namse, a sã wa tik n yiki, a pa lebd n dat tɩ beoogem ne rata bãkãngã ye. Ayo, yaa bũmb a to la ninsaala rat n paasda vɩɩmẽ wã n yɩɩd wala yel-bãmbã. Ala geelame tɩ kũumã yaa sɩda ned fãa yam yitame t'a sã n wa be zĩigẽ. Ned fãa pa rata ye. Ayo. Dẽn bũmb ka be n sekd ninsaala n pa kũum. La tɩ tɩ ninsaala baoobã pʋga, a sãn tõog n tẽb n paam yõ, a ket n gẽesda yõ, a sẽn le paam yõ le long n geta a to, yaa wotone. Dẽn yel-bũnda la wotone. La tagsgã pʋgẽ, Alhaji Zed Abubakar Sɩd Naab gomda ne tõnd beene b yetame vɩɩmã pʋgẽ bũmb wʋsg tõe n kɩtame tɩ fo yĩme yɛl sẽn pɩɩ fo vɩɩmẽ wã. La bũmb a yembr woto pa tol n be n tõe tɩ fo yĩme fo zoa sẽn zãmb fo ye. Alhaji gomda ne tõnd wotone. Fo miime tɩ ãdem-biig vɩɩmã pʋga, a sã n namse, a vɩɩmã pʋgẽ n nams tɩ ka tõe n paam n dɩ meng ye. A sã wa tar n tar n wa tõe n paam n dɩ, ra ninga yɛla kẽer tõeme tɩ sẽn kaoosdã, Yaa sɩda. a wa tɩ yĩma a naong ninga a sẽn nams poorẽ wã wʋsga. Yaa sɩda. Bala sẽn be vɩɩm ning pʋgẽ tɩ woglg n yaa sõm ne a wã, wat n lebga vɩɩm kãng pʋga la a be. Ninsaala fo tõeme n bɛɛga tɩ fo sẽn bɛɛga wa ta kõ sugri, sugri sẽn kẽ sokta sũurã maaga, a wat n yĩmame. Sãn le yaa bãame, sãn le wa tar n tarẽ, sãn kaoosdẽ, a wat n le yĩmame rẽ me yɛsa. La fo zoa hakɩɩka fo n dɩk sɩd n kõ wã, sã n wa zãmb fo lebga wala b sẽn pʋglg fo sũurã, lebga wala b sẽn fo pa tol n le tõe n bãng fo sẽn tõe n gom tɩ to-to ye. Fo sãn gẽ n gẽ n wa gũs n wa tɩ nek bilf bala fo na n tẽegame, fo zaoog sẽn maan fo bũmb ninga wã. Yaa sɩda. Bala yaa fo sẽn pa tẽed n tɩ yell na n yi zĩig ning n maan paam fo wã, a sãn wa tɩ yi bee n paam fo, fo vɩɩmã tõre fo kõn tol n yĩme ye. Ayo, fo sõsg pʋgẽ b sãn gom zoor yelle, fo na tẽeg n togse, fo sãn leb wa zĩig ye n tagsd n tagsd n tagsd wa tẽ yella ket n zabda fo, tɩ yaa wa raarã meng la a maan fo. Ket n namsda fo wʋsgo. Dẽnd Alhaji Zed Abubakar Sɩd Naab wilgdame tɩ zood woto wã, a yaa bũmb t'a sã wa be yãmb sʋkã bɩ modg n zãag sõmbo, a yaa wa gelle sãn loe sẽegdã n bala. Tẽegd wãagdame. A na n wãagame. Dẽnd zood yella pa rɩɩm bũmb ye. A sã n wa be be, bɩ modg tɩ zãmb taabr zĩndã pʋgẽ ye. Tɩ yãmb sã n wa tɩ zãmb y zoa wã, yaa vɩɩmã tõr la yãmb dɩk bãnd n kõ t'a pa na n tol n yĩm ye. Dẽnd Alhaji Zed Abubakar Sɩd Naab wilgdame tɩ vɩɩmã pʋgẽ bũmb wʋsg tõe n pɩɩgame n ket tɩ yãmb yĩme yɛla bɩ zu-loees yãmb sẽn pɩɩga pʋgẽ tɩ looge. La bũmb a yembr ka tol n be n tõe tɩ yãmb yĩme yãmb zoa sẽn zãmb yãmb ye. Dẽnd m saam-biisi yel-bũndã ne tagsga la wotone yaa savon eco yãag tõndo. La Mosã sẽn yɩ février kiuudã sẽn pisi la a naas daarã sẽn tũud ne savon eco sõngre a la Zida Boubacar sɩd naab sẽn kõ tõnd yel-bũnã wĩnigame tɩ yõngre sã wa laad yũuga rɩ tɩ yaa sẽn bɩ a bok noore la sã yaa ne tagsga b sẽn kõ tõnd la Musa daarã b wĩnigame tɩ ned ninga sẽn pa zãmbda yãmbã yãmb sã n saag n zãmba ad yaa Wẽnd n na n zãmb yãmb n sõnga re n soog tɩ tõnd n taaga salma t'a b soaba na n wɛgsa la fãa tɩ d paam vẽenem. Yel-bũndã zĩigã beetame tɩ yãong n laada yũuga a boka sẽn be n zĩig ninga fo miime tɩ yõngre ne yũ la fo ne wala. Ya sɩda. Yõngr sã n deem bala zĩig pʋgẽ yũ sã n wudg n bilga woto la fo mi t'a yita zẽeda. Ye sãn tɩ bala. Na yɩ zẽed kɔa. Vẽenega. Ka gũe minute bɩ minute wã tɩ yẽ mam kɔa. Ya rɩɩbo. Ye. A sɩda. Dẽn yõngr sã n wa laad yũuga a miime tɩ bok n be yãmbã. T'a na n wudg n kẽ. Awo. Yũ sã n wẽnd n bilf bala Ya woto. la yõngr sẽn be boka pʋgẽ. Ya woto. Sɩda. Vẽenega. A n pa rẽ yõngr miime tɩ yũuga pa reed n taare. Vẽenega. N goma ba pa wɛgse. Ya woto ne. Y miim la Aha. ned fãa me tõet karg kɔa. Ya woto ne. Fo sã ne tɩ yɩɩdg la n bala Ya woto. bɩs bãngba tɩ yɩɩdg la n bala. Ya woto. Ra nams n bao gorgor zaalem tɩ yɩɩdg lame. Ya Ya woto. woto. Dẽn ala gi yetame tɩ sã n pa mikame t'a bʋka n pɛ yambã yõngr pa tõe n la yũ ye. Vẽenega. Brouette ne charrette pa yembre. Zara taaba. Zara taaba. Toga sɩda gei. Ge yẽn laare. Ya sɩda. Rawa maanda n boond tɩ hors sujet wã. Ayi pa Ye wa bʋdgda sujet woto ya bala. ma ya ma kalka ya na yɩ tɩ wʋsga n pa wʋmda fo wʋm kɔ. Mi tɩ no-raoog yẽne wobgo. Pa yembr Pa wa. yembre. Ba pa yele no-raoog miime tɩ ka daana kɔa. Sõma. Ye wobg karg sã yak n dogl no-raoog zugu. Ya woto bũmb maanda ka sõma ne no-raoog wɛ. Ya woto. Dẽn ala geelame tɩ yõngr sã wa laad yũuga mikame tɩ yaa bok n pẽ yambã. Ya woto. T'a mi tɩ sãn da me na wudg n kẽ bɩ fãra yaa wotone. Dẽn sẽn goma yaa woto vẽenega d na n kẽng tagsg zĩigẽ ala gɩ Zɩɩda Bubakar sɩd naab yeelame fo sã n zãmb neda ned ning sẽn ka zãmbda fo fo sã n zãmba Wẽnd n zãmbd fo n sõnga soaba. Ya vẽenega. Fo sã n zãmb neda ned ning sẽn ka zãmbd fo ye fo sã n zãmb yẽ soabã Wẽnd n zãmbd foomã sã n sõnga soaba. Neda ba yetɩ Wẽnd n yaoodo. Aw yadga wa ne gomda bila dẽn wilgdame ned sã n pa zãmbd fo n dɩka pʋ-peelem tɛk n kõ fo fo me modg n zã pʋ-peelem kãnga tɩ bũmb da rɩka ye. Ya woto. Modg n zã pʋ-peelem kãng t'a ra rẽgem ye ra yãk tʋm n yugl fu-pɛɛlgã zugu ye. Jamais. La fo sã n wa ne tɩ neda sẽn pa zãmbd fo n maana pʋ-peelmã ne fo wã tɩ fo ges tɩ yaa nin-kãng soab la fo na n zãmbe baa soaba pa yel fo tɩ baa foe bʋs zĩnd n gũ tɩ rolem n wate. Yes. Wẽnnaam n na n zãmb foomã sã a t'a soaba sũur maage. Ya vẽenega. Dẽnda tɩ tɩ sã n tar n kẽngdẽ a soaba sũur na n wa sig n bala fo me na wa paama yel ninga Ya sɩda. fo sẽn maan yẽ zaamẽ wã fo me na n wa reega yel-kãnga. A sɩda. Dẽn ãdem-biig buudã fãa modge tɩ ned sã n paka pʋgẽ maan pʋ-peelem ne fo bɩ fo modg n tall pʋ-peelem kãnga la ra zãmba soabã tɩ bala fo sã n zãmba soaba yaood naabã yaa sẽn be yĩngrã n na n yao fo kɛ paa soaba ye. Awo. Bɩ d maanda beem Yo. d yɛɛs ne yel-bãmbã a tɩ vɩɩmã pʋgẽ yel-bãmbã me naagame n sõnga tõnd d vɩɩmã pʋga. Yo. Tɩ tõnd sã wa gãneg yel-bãmbã pʋga bɩ tõe n wa tar tõndo tɩ d wa zĩig yẽesd nintam ne rũmã. Yo. Mi tɩ pa sõama ye. Yẽ pa zemã. Aw dẽn ala gi yetame yãmb sã n zãmbe ned ning sẽn pa zãmbd yãmba bɩ bãnge tɩ Wẽnd na n zãmba yãmba n sõnga soabã yel-bũndã ne tagsga la wotone savon eco yãag tõndo. B sã n kẽng ne yãmb arzũma yɩ février kiuudã sẽn pisi la a nu daarã sã ne yel-bũnda b sẽn kõ tõndã tɩ Tɩ bala Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naabe yel-bũndã wilgame tɩ Wẽnnaam bõn-naandsã sʋka ad yaa kũum n ya sik n menga la yẽ me n leb n yaa bõn-naandsã nin-wẽng n tɩg n yɩɩd tɩ tagsga b sẽn kõ tõndã wilgame tɩ dũni kãngã pʋgẽ ad yaa wagd bõondsã la b sɩbgd n yɩɩd wagd bɛdãam rẽnde yaa Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba ne a salma tab soab n na n wɛgsa tɩ d paama võore. Aw, rẽnd yel-bũndã ne tagsgo la woto ne tẽege tɩ sab ECO wã sõngda tõndo, sab ECO wã yãagda tõndo d pakd lame rũndã yibeoogã. Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naab gomda ne tõnd yel-bũnd wã b yetame tɩ Wẽnnaam bõn-naansã fãa sʋka kũum n tɩ paood n yɩɩda la a leb n tɩ yaa wẽng n yɩɩda. Kũum ka tʋm ne t'a tɩ tʋma tʋʋma la a leb n kɩtame tɩ Wẽnnaam bõn-naansã fãa rigda. Alagi, rũndã yibeoogã. Wẽnnaam bõn-naansã fãa sʋka bõn-naandã sẽn tar sik n menga la a leb n yɛɛsd nebã yaa kũum a tara sik n meng ne a tʋʋmda pa tar yʋ-baoogre ye. A kũum sikra meng woto. Fo me yã sẽn yid kaas maam la a kũum yãmb mi maande RM dãmb yãmb mi wʋm tɩ be tɩ sponsor officiel la yaa kũum. Ayo. Paarẽ wã yaa kũum. Yaa sɩda. Yãmb da wʋma ne ned pa baooda zĩig meng n na n kõ a tʋʋm kãnge. N wa ra ye tʋʋm kãngã menga nebã na zoe. La menga tara sik n menga, a tara sik n menga, a pa tʋʋm ned me tɩ tɩ tʋma tʋʋmde, a maanda a toore. A kẽngda a toore. Sik n meng tʋʋmda rẽ wã la a leb n yɛɛsd nebã bõn-naansã fãa gilli sẽn vʋʋsd o sẽn vʋʋsde sã wʋma kibara b yɛɛsdame pa yak tɩ bedr n be be n pa zoata ye bɛda põonego f fãa naga taab n zoata ne rẽ fãa n tar pãn-kãngã fãa a baa sẽn tar sik n meng n pa maan yʋ-baoore a baooda yʋʋre. Ayo. T'a zĩig ning fãa a vig vig bala ka bɩ a vig sẽn kõnga me. Dẽnd a yaa bõn-naandga n pa wẽnd Wẽnnaam bõn-naansã taaba ye a pa tar mam sẽn taa meng Wẽnnaam bõn-naansã taabã pʋgẽ. Dẽnd yel-bũndã la woto la tõnd sã n kẽng tagsg wã Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd-naab gomda ne tõndo b yetame tõnd bee dũni pʋgẽ dũni ninga pʋga wagd bõonega b sẽn sɩbgd b wʋsgo tɩ wagd bɛdã b kõt bãmb waoor b sẽn boond tɩ décoration wã d le bee dũni ning pʋga yood bɛda sẽn be dĩinã taoor dãmb sʋka la politika taoor dãmb sʋka la dũni wã sã n wa mikame tɩ yaa burkĩn kaalem la zĩrĩ-beedã na n zã nin-buiidã na n be bɛɛs roogẽ sẽn pak n bas vɩʋgo. Alagi. Sãn tẽr sõma yaa bũmb sẽn zoe n maan tɩ looge pa mi sãn ket n tẽgame. Zoe n tẽra la bilf. Tẽra la bilfu m zoe n tog tɩ yãmb kaane tɩ tõnd tʋʋmda yaa wala logtr tʋʋma maadã sã n wa fo taoore tɩ b kõ tɩɩmã t'a kẽng n tɩ pa rek tɩɩmã a sãn lebg n wa b tõe n le gʋlsa tɩ kãngã kõ yaa. T'a tɩ rɩk yaa. La tɩ rɩ bal bãagã pa sã wa tɩɩmã me ra pa rɩk me wa. Yaa sɩda. Ra tɩ tɩ tõnd sã wa kõ yãmb kibar woto tɩ ka bũmb n kõ kibarã la bõn-kãng sã n ket n bɩ a zĩig n pa looge tõe n le lebg n wa a zug yaa. Yaa sɩda. Neb nins sẽn ket n tẽrba tõe n tẽrame tɩ kiba kãngã zoe n yiime la d le wata zugã yaa sɩda. Tõnd bee dũni la ning pʋga wagd bõondsã sẽn paam sɩbgre tɩ wagd bɛd-bɛda paam waoor kũuni b sẽn boond tɩ décoration yaa dũni kãngã pʋga la wẽn tũudb la dĩin tao dãmba la politik tao dãmba la bãmb sʋka la b tõe n sõd n paam yoaad bɛda n dat yoaadbã bɛd-bɛda menga kẽng diinã tao dãmb nengẽ la kẽnge politika a bɛda paa bõonegã menga bɛda menga la sã n wa miki tɩ yaa burkin kãsgdba la zɩlembe rãmbã n na n yɩ dũni wã zãadba bɩ bãng tɩ dũni wã rãmb pa na n tol n bake n be bãens roogo sẽn pa pag ne kulmẽ pʋgẽ ye. La tɩ dũni wã meng gilli lebga bãens roogo. Pa pagla la yaa bãense. Yãmb bee yɩng n kẽnda la yaa bãens kamba. Y sã n na kẽng ne bad pa weegsme yãmb zoe wʋm sẽn dat n yɛɛlga. Yãmb ma ges rũndã rũndã sãn kẽng bãensã roogẽ, y na mikame tɩ neb nins sẽn yaa wagdem n kẽng nebã, yãmb na yaa wagd bɛd sẽn be yɩng n yɩɩd bãmba. Nina no ala zuk ya tɩ be bãensã roogã. Nina me yaa mam t'a zuubda pa paam zuk ye. Wa tɩ be be. Bãmb fãa be bãensã roogẽ. Tɩ neb la niisi n be b yɩnga n yaa sabab tɩ milliard nan menemdẽ, n yaa sabaabo tɩ yõe ka tɛk yãgsdẽ. Bala fo sãn yik fo yõorã yam leoog yĩng n tʋm tʋʋmde na n paam bũmb n di, fo tʋʋmdã yɩ sabab tɩ neb yõe ka tɛk yãgse. Fo me yaa nin-kʋʋs wɛ. Bãmb dãmba paamda décoration rãmba. Kõtb la décoration rãmba. Waoor kũuni. Décoration bɛda. Tɩ ne wã kengra b Ya la yaa bãmb n da segd n da be bãensẽ wã. Pa noosã wagdã wã ye. Bãmb n da segd n be bãensẽ wã. Yẽ pa lebende. Daar fãa b gomdame tɩ yoog pa sõma ye. Yel-n-beed pa sõma ye. Wagdem pa sõma ye. Yẽ fãa yaa kãndgre wẽnd dotẽ wã misẽ wã pʋga b sẽn kõt tõnd daar fãa. La yãmb sã n gese neb la nins sẽn wat b ne sagr kãngã wã menga bãmb la taoore tɩ b sã na welga tʋʋmdã meng n vẽneg n wĩnig woto d mikdame tɩ bãmb la taoore nebã taabã pʋgda. Pa woto? La sã n wa mikame tɩ yaa bãmba la neb nins sẽn wẽnd b na yaa be tẽngã taoor n wõnd b na yet tɩ res tɩ nebã pʋga yaa bãmb n tʋm tʋʋm-kãnga bãmb la pipi. Bɩ bãng tɩ dũni wã a zãadbã menga nusã pa yɩlem ye. Dũni wã zãadbã nusã me sã wã pa yɩlem n sa, bɩ bãng tɩ neb nins sẽn be dũni wã pʋgẽ fãa gill kɛp lebga bãens kamba. Lebga bãens kamba la pa bãens n page ne kʋlem-biise. Yãmb bee yɩng n kẽnd la yaa bãens kamba. Bala pa tõe n maan sẽn date yãmb sẽn tõe n tʋm tɩ naf y to-to wã b na n wa ne bũmbu kɩ tɩ tʋʋm kãng ka le tõe n naf yãmb ye. Lohorem ning sẽn da segd n ta yãmba b na n wa ne bũmb n gɩdg lohorem kãnga. Yãmb zĩig tɩ lohoremã pa watẽ ye. Dẽn yãmb bee bãens pʋgẽ. Tɩ sãn mikame tɩ yaa nin-bãmba rãmb n na n be tẽmsã taoore. D gomda yaa dũni wã gill d sẽn gomda. Sã wa tɩ taoor soab la woto yãmb sãn pẽesã vɩɩmã mikdame tɩ a kɛgd la woto a kɛgd la woto a kɛgd la woto ne pa be tẽng tɩ maan nasaara sẽn boond tɩ enquête nebã fãa neeme. Nebã fãa neeme a pa kõt makr sẽn yaa mak sõng ye. Karen-saam yaa karen-saam sã n maan bũmb n wilg karen-biisã baa pa bõn-sõngo. Karen-biisã me na nika na kẽnd kãnga. Fo wa karen-saamã fa yik n yetɩ maan woto mar tɩ yaa kɛgre nebã fãa ne tɩ fo karen-saam maana soaba yaa kɛgre. Karen-biis me n be be hat tɩ b zut tɩ b fʋɩ wa. B na n maana karen-saam n maanda soaba la bãmb me na n maana. Fãa dẽn sẽn be a taoor buudã fãa segd yɩ mak sõng soaba. Pa segd yɩ kɛgr soab ye. Dẽnd n lebg n wat ne a zugã yaa ned fãa rɩk ninga yame fo wa n tɩ be taoor zĩig la ninga f bee zak taoore fo sã n tar pag ne kamba yi bɩ yaa biiga ye rĩng fo me yaa gouverneur f zakẽ wã fo me segdame yɩ tɩrga paga ne kamba taoore. Fo sãn leb yaa tʋʋm noor taoor soaba fo n segd n deng n wilgi tẽeg tɩrgã tɩ tẽn-tʋrembã taabã pʋgẽ leb yaa tẽn-bil taoor soaba wa tɩ village pʋgã village naabã segd n deng n yɩ tẽeg tɩrga tɩ n tõog n sõog nebã nugu n maan b goalmã fo sãn pa tẽeg tɩrg soaba fo pa tõe n tees goalmã rãmb nugu ye. Yaa toogo. Ned na fo tẽeg tɩrga. Fo tẽeg tɩrga. N gom tɩ kẽ bãmb ne tob wa. Bala fo sãn maan tʋʋm kãng la fo. Mi yõgd wiida bõndo faar sã n faar bɩ bõe polis rãmbã mi yõgda b yõka nin-kẽemb ye wees woto n deeg n degle tɩ sã n faare tɩ polisã me yẽ me yaoog n zomba se tɩ sã n faare. Watã wã. Ay, y yõgda nebã. N yõgda nebã menga. Ah, yẽ nengã menga fagda menga fõk n ka be, fõka zãng. Tɩ wa t'a yaoobame wa tɩ nin-kẽemã wa ne ligdi. Nin-kẽemã yet ay m na n bõosa wed-kãngã soaba yaa t'a yao la a yaooma me nengẽ wã ad bãmb pa tar ye. Pa soaba yaa police la weebã soaba. Ba yẽ pa kõ mak sõng wɛ. Ayo, Yẽ menga pa kõ reng yaa mak sã n sõng. faare. Dẽ zong wed-kãngã tɩ regle la yõgd sã n faad dãmba. Ah, ka tõe n zems foto. Yaa toogo, Ah, pa yaa pa sakr reng n yɩ tɩ- tɩrga la sã n tõoge n tẽes nebã taaba. Yaa woto. Aha. Yaa wo. La Alagi Zida Boubacar sɩd naaba leb n kõd la tagsgo, leb n kõd la saglse sẽn kẽed ne bãmb tagsg ne rũã rũnnã wã neb ninsã sẽn be b naamã zugã d MPSR rãmba sã yaa ne arzũma raar la b na n maan tags kãngẽ n na n wilg b sẽn zoe n tʋme tɩ yaa sõma. B yeelame tɩ b talla tẽngã na tũud wa sebre tɩ kõ tẽngã naaba pa sart la boond yẽ yẽ lebg wa tẽn-kug bilmosã Voilà. tɩ b na n tik n tʋme la zĩiga ning sẽn zoe n kõt tõnd sũ-noogre yaa tẽng n biilem a tɩ tɩ pa yɩ nongrem tʋʋmdã sẽn be sebrã pʋgẽ wã pa yɩ nongrem tʋʋmdã yaa bʋgɔ sã yetɩ patriotisme ne nasaandre a neb sẽn nong b ba yiri. Voilà. Yeelame tɩ député rãmb 15 la a yembrã Salamata rãmba, Baari rãmba, yãmb pa na n tɩ zĩig n lebg parlementaire dãmb wɛ pa na n yao baa fɩ ye n tʋma tẽngã yĩnga. B nong n ba yirã. Ka yaoode yaood ka be tɩ be député rãmbã ã mim tɩ sẽn loog pĩnda CNT wã a talla ya yaooda pa tar député rãmb nins b sẽn vote ye la yẽ me talla yaood sẽn da sõs-sõs bilf kɔa la so-kãngã wã sẽn wat ba bãnge tɩ yaood ka be ye. Yẽ mosã wã sãn pa a mermoos rãmb. Oh, dẽn sẽn pa tɩ b ligdã bala na n kẽng kɔa. Wala. Tɩ pa yɩ nonglem pa gom ligd goam wɛ. La La- Nebã nonga ligdã n yɩɩd n kẽnda. Sẽn pa nong b ligdã pa yeng n bao ligdã n Ah, togsa pa wala. dĩndaanã yaa sãn dat ligdi ligdã baoob tara zĩiga baa yɩ journaliste n goam la tõn goma ãn dat ligd bosra ba wã yɩ journaliste. Wala. Tɩ n kẽnga ro-rok tɩ maan commerce tɩ Wa- tʋʋmã yaa toay-toay fo sẽn tõe n maane tɩ Wẽnnaam sãn lok f bes paam ligdã. Wala wa saban foar wã re zãnde. Commerce la be waya fo sãn leb dat ligd bosra kẽng politique tɩ pa politique pa ligd baoob zĩ ye yaa tẽng manegd sĩiga. A normal la yaa woto. Yaa wotone dẽnd président Damiba sã wa ne bũmb ninga a wẽnda wotone yãmb ma'n ges pipi bãmb menga waoongã kiuule wotone b na n pa tek mobil nande. Pa tẽedb na tekme. B na n ka tek ka mi ye la b na n ka teke la mobil bɛd-bɛd be président sã menga sẽn tõe n dɩk n kẽnda. Sẽn da zoe n dat tɩ be be. Ya na zoe n dat be be tɩ nasaar rãmb boond tɩ bilende menga la basa rẽ fãa ket n kẽnd ne mobil ninga f na n yeta baari wa tɩ b tek taab t'a yetɩ m ka ye m pa rat mobil kãnga ye m pa na n dɩk mobil n tek ya wa la b kẽnda ne mobil kãnga kõta maam tẽegre yɛla yiibu président Saigir bo wa naam wã n zĩnd yʋʋmã yĩn tɩ looge tɩ yaa Renault 16 mobil me tɩ boond tɩ Renault 16. Ouais, ouais, Renault 16 a wankato. Bãmb sẽn wa ne R16 le wa tɩ looga ne R16. Pa tõe mobile. Ha, la b wa mika Mercedes bɛd-bɛd sẽn da be Ye. bõn wã n Mercedes sabla. Aha, ala pa kẽnd ne bãmba ye ya bãmb menga mobil pa yetɩ yaa goos neerã mobile la b kẽn n tɩ tãag b naamã sigbo a Toma Sankara ra yaa mobil nins sẽn da boonde tɩ Renault 5. R5. Sãn da wa lebg tagsɩ rãmb meng wagd kaane yaa mobil kãnga la président ra kẽnd ne ministre dãmbã me ra yaa rẽ la b ra kẽnde Renault 5. Mobil kidse. Kɩd-kɩds wotone nebã fãa n pa yetɩ nebã fãa ra tõe n dablame la raadbã ra yaa wʋrg yẽnda pi tẽngã la naabã ra kẽnd ne mobil ninga mobil kãng n pi tẽngã. Nebã fãa be ne nebã mobil fãa kãng. be mobil kãng pʋga la rẽ pa sãama naamã tʋʋm wa dẽn woto yaa kaset sẽn wilgdi tɩ yaa mama sõng soaba la b b talla mama sõng n wilg nebã yaa tɩ tɩ nebã yẽ sẽn gũudbã nan pa pa zĩ-kãng bal ye yaa modgẽ wã tɩ lebs tẽngã zĩ kʋdgẽ wã nin-buiidã lebg n leb b zagsẽ paam tɩ tẽngã paam yõ-koglgo d gũudb la zĩ-kãngã. La na kẽnd ra na zoe kẽnd kãngã me yaa kaset sõngo. Voilà. Na kẽnd kãngã me yaa kaset sõng sẽn wilgdi Tɩ pa neb sẽn wa n na n va n pids b pʋ ye. Dẽnd sẽn dat n kẽng ba fãa pĩnd n bãng na kẽndrã bale yetɩ ra mooneg yaa a raara la b togda a kiiba tɩ raara nan pa ta wã moonegã daarã yaa wotone. Sẽn bɩ b kẽng n dat n zoe n wa wã, b bãng tɩ pa rɩɩb naam la woto ye, yaa tʋʋm naam. Ya woto vẽeneg vẽ. Sãn pa tekrã wã n tek, sãn mikame tɩ na kẽndrã na n sɩd yɩ woto. Gouvernement yel tɩ b pa na n yɩ ne pis ye. Bɩ bãng tɩ naabã sẽn vʋɩ vɩɩm ninga, goo nera nebã pa na n wa vɩɩm tɩ yɩ woto ye. Ya woto. Fo na wa yaa ministre n baood n na n kẽ ne V8 tɩ naabã kẽnd ne mobi, a mobil la yʋʋl la bõe menga. Ãna mi. Baood n na n kẽnd ne V8, naabã kẽnd ne mobil kãnga, sakdame? Pa sakd. Ya. Pa sakd rat wilgame tɩ goos neerã menga vɩɩmã pãngã na n bʋʋgame. Train de vie de l'État. Wala b na n bʋʋga yẽ soabã tɩ zemse n pa mi yaoodẽ wã b sã n na kẽebe me wẽ bũmb ye. Na yɩ la tɩ na wẽke na n wok ligdã bãmb. La na n yãgsame yãgsba ne yɩ to-to la na ka mi la ne-buiidã fãa wẽneg na n zĩnda assemblée kãngã pʋga yẽ tɩ nin-buiidã fãa na n yaa wẽn-tũudba, na n yaa sulsẽ n pa goos neer sula, y na n yaa goos neerã pʋgẽ me neba wa y sẽn na n leb yãme neb sẽn be beene n yaa neb sẽn sob mense pa tik bũmb ye, la wa tʋʋm mi tɩ bõe yãgsmã na n yɩ woto tɩ ne 15 la ya wa pidi. Ya ne 15 la yem wa. 15 la yembre sõorg. La parlement wa. Parlement ya woto ne 15 la yembre tɩ loya wã yaa koabg la wãna pisi la a yopoe. Koabg la pisi la yopoe la ne 15 la yembre na n yɩ. Mam da sa mam desem sã na n kõ wa kɩra sõora ra na n yɩ A sõora yaa wʋsg pa tõe n tʋm mengẽ, goamã yaa wʋsgo yãk yam n maan yã wã soabã yaa yam sõngo. A sõora sã n zems woto la yɩ neb sẽn yaa tʋʋm mitb n na n zĩnd tʋme, a na n yɩ sõma n yɩɩg p na n pids roogã wa be be n pa wʋm taab tɩ yaa kɩɩs taab kɩɩs zaala. Dẽn zĩ-kãngã tõnd pẽgdb lame la ningr b doos tɩ wãna kẽng ne b tʋʋmdã taoore wẽna zãane neb la nins sẽn na wa kɩt tɩ b tek yam kãnga b rãmbã ra tol n pẽneg baa laylay tɩ a kaoosgame beeme t'a yaa kiis pistã. Yʋʋmã yila pʋɩ-sʋka. Yʋʋmã yiibu la kiisã yoobe ya tɩ yʋʋmã yiib la kiisã yoobã a segdame tɩ kala vẽenem n mik tɩ tõnd sã n yi kanda d falanguntu yaa lees ged n ta n kẽ wa n yi kanda tɩ tao yaa mumus ned n wurg n ta n kẽ la f lebg n wa. Bɩ yaa mam ba yiri. Bɩ kanda tɩ bãmb faoora ha yaa lees gedo fo n dat n kẽng zĩ yaa fara la f rat n kẽnge aya wakat kãng tɩ m zoa tãnkoan rãmb sãn yik yaa sɩd naabã wa tɩ d kẽng pamã. A ma tɩ rãmb. Yaa yik tɩ d kẽng pamã la d lebg wa. Wala. Yaa wotone la tɩ n data ka ne yʋʋmde bɩ yẽ soabã sɛɛme. Wẽnnaam sakr yʋʋm ning poore. sẽn kɛtã wã mosã n maneg n sogelge t'a tẽn-kug paalga fãa tɩ maneg bãmb dãmbã fãa bãmb wa tɩ yetɩ yʋʋmã yiibã la pʋsʋka pidame wã tɩ vot tõe n maana. La a mermo sã n dat naamã N dat la yaa wa naamã. zẽka zug tɩ tɩ dg ba neb me be tɩ pa seg ne naamã tɩ pa tẽng sẽn gãe bãan sasa ye. Nin-bãmb naamã yãmb sã n wa neb tẽng sẽn pa gãe bãan sasa, yãmb na rigb ne wĩntoog midi. Pa na tõog wɛ mam goba ka n yɩlem tõnd pa rat coup d'état naam ye, tõnd goma yẽ ka n yɩlem la tʋʋmã sã yaa coup d'état na wa wat n waame pa wa. Yẽ me pa be raag wã moonde. Tõnd da rata yaa woto, tõnd da ratã yaa b modg tɩ ra yɩ woto ye. Tʋʋm ning président da mim sẽn maanda rũndã wã, président roak me ra tõe n maana rẽmba wa. Ned ra pa gɩdg be. Pa gɩdga bʋa ne mam me ra tõe n wẽka wẽkãngã buudu ned pa gɩdg be. Ne yãmb sãn pa bas rẽ mosã tõnd tʋg zaka ye b sã n pa niim b taangã ned n na wã niim n kõba moor yaa yaa n yɩɩda a woto. Niimã mo. De pa niingã la woto. La moor tɩ ra yɩ koom n taang bala. Niin-kãngã buud la tõnd la pa rat niimã kɔa. Aha, nebã sãnda mi n kelgdame sɩd naab rãmba b kisa naabã am wʋmda sɩd naab tara parti la sãn tara parti yaa tɩ fo pa fo parti wã n be naamã wã yaa fo tõe n yaa f moodã soab tɩ opposant wã wɛ n zabd n dat fo parti wã wa wɛ. Ya woto. N pa tar parti wã, mam parti wã yʋʋla Burkina Faso n bɩ mam parti wã taoor sãn pa zãad mam parti wã sõma mam gomdame. Ya woto. Aha, la ka pa gomd tɩ b kisga lame n tar ned n dat n wa ye maneg tɩ fãa naf wɛ. Aha, yãmb sãn dɩk mobil yaa Tɩ sofɛɛra na kẽndra pa sõma, yãmb pa na n sagla. Togs yã de ãmba Niger. Niger be yãmb pʋgã la. Pa re pa zebd. Yãmb sãn sɩng kẽndba tɩ sofɛɛra kẽna pa sõma, yãmb pa tõe n gũs wɛ. To. La b pa mi neb le mobil pʋgẽ wã tɩ mobil le kẽnda yaa basam yaab n be beene. Ah, n pa re kõn gũs. Sofɛɛra sãn kẽnd kẽ yood fãa, yãmb na n yeel hey maa ne. Yãmb sẽn gomda sab zuga, tõnd wa sega chauffeur yembr sẽn dɩk raas n biisi n dɩk tẽngã yendaaga tɩ kom-biib n da be mobilã pʋga tar chauffeur tab tɩ limi, tab tɩ limi, tɩ chauffeur sɩ tũ bãmb n tab tɩ lim wa yɩ boka pĩnd b gãn sararã. Pag yembre zĩnd beene, a pa tõnd tẽngã ned kɔa, a soaba yeela ba tab tɩ limi, tab tɩ limi, sẽn tabe pa limi, yaa jeune homme a yɩ pipi bẽnd poe poorẽ n tar tɩ tab tɩ lima sã wa na n yɩ yɩg n gãense, bãmb yɩgd n gãens ba foone. Wala. Dẽnde wakat ning sẽn kõ tõnd tɩ tog n ges rasem a yopoẽ pʋgẽ, d sẽn sɩng ne tẽne wã n tãaga zũma n dɩk tagsga ne yel-bũna ala gɩɩs zɩda boka sɩd naab sẽn kõ tõndã na n teka zĩ-kãngã tɩ d na n le kõ taab sɛk tẽne wã sẽn wate sõora tʋm-tʋmdba sẽn na n leb n dɩk n taasdo y bark wʋsgo. Wẽnna sõsgd laafɩ. Salmata, Salmata, bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa fo ne Wẽnde, Wẽnda yembra pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligdi na n da sãn fãnde, yaa ẽn kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sẽn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn suu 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 tɩ yaa eko eko eko, mam ye wa yaa wãn yaa bʋgẽ wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zagsda kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ-noogã ka. Kom be buum fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka, yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Savane FM radio kanubagaw, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba ka, an ka tarata foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Sali Some kumakanbari ɲɛfɛ, Lamini Gigima mansin kunna, an bɛ foli bila ka. Savane FM 103.4, la radio des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Wine on me one. Come down. Petit Bouba Non mais one music, maintenant go nyana ame briller. Fati beke, kadi anga nego bema au ni che. Nous on yani fati de beja ikodi, tellement go nyana ambe à la phobie. Yeah. Je fais la danse de Victory. Je sors la phase de Victory. On va chanter dans la Victory, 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 Victory. On va crier Victory. On va chanter Victory. Victory, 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 Victory. C'est ça, c'est valide, on va pas du tout compliquer. On va s'amuser parce qu'on a triomphé. Venez, venez les amis, on va chiller. On est sapé, sapé, on va tout rater. On a des billets, on va tout dépenser. Sans même penser, oh. Talk on my number one, talk on my fight, baby. Talk on my team, baby. Never for our niche. Ni mi mi donna, ne putega fechi. Chamo follow them man, ne obela fili. Hala nyana dem man, bimbega fechi. Jugu ya da bla, don't lebe fechi. Another mama no they do, yeah yeah yeah. Another papa no they do, yeah yeah yeah. Number one music, maintenant go nyana, ame briller. Fati beke, kadi anga nego bema au ni che. Nous on yani fati de beja ikodi, tellement go nyana ambe à la phobie. Yeah. Je fais la danse de Victory. Je sors la phase de Victory. On va chanter dans la Victory, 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 Victory. On va crier Victory. On va chanter Victory. Victory, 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 Victory. One more night, je fais les jaloux avec ma lifestyle. Yeah. On ne vit que one time, j'en profite au maximum avant de fly. Je suis en guerre, je sais pas contre qui. Et ça encore et encore, c'est pour toute la vie. C'est les autres qui cherchent à compétir. Je fais ma vie tranquille, un peu comme Bunabi. Gandango super amzi for me mambi. Mbodana yalsa tondo yebala naki. Face aux faquets, concurrence toi et moi, Tikeli est champion à côté. Attire taka, attends dans sa web. L'heure de la victoire, prenez mon trophée. Soki ne babe, soki ne babe. Yam na mana point, yam yam na mana point. On va crier, aïe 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 aïe. On va sauter, aïe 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 aïe. Vinzer de la street zer. Mr. Bang Bang Bang. Casquette en l'envers, lunettes sur le nez. Wesh, ici c'est la belle vie. Pendant que les jaloux font que critiquer. On s'en fout, on prend des selfies. Selfie, selfie. On s'en fout, on prend des selfies. Selfie, selfie. Wesh, on s'en bat les on prend des selfies. Je respecte celui qui me respecte. J'aime bien quand tu payes en espèces. Bang bang bang, c'est la team Z. On est les meilleurs, on prend des selfies. Salam alaikum, j'espère que tu m'écoutes. Si tu viens chez moi faire le fou, tu seras décoré de coups. Je vis ma vie, j'écoute pas ce que tu dis. J'ai jamais aimé l'école, voilà pourquoi j'aime pas le lundi. Je suis déter, tu fais pas de la comédie. Jamais. Arrête de rapper, man, tu fais que des conneries. Un selfie, deux selfies. Hey. Wallah, y'a waga, y'a trop de belles filles. Hein? Casquette en l'envers, lunettes sur le nez. Wesh, ici c'est la belle vie. Pendant que les jaloux font que critiquer. On s'en fout, on prend des selfies. Selfie, selfie. On s'en fout, on prend des selfies. Selfie, selfie. Wesh, on s'en bat les on prend des selfies. Je me lève le matin, je prends des selfies. Je vais changer ma photo de profil sur WhatsApp. Vite fait sap sap, nous on craque up. On n'a pas de soucis, on prend des selfies. Y'a que sur un trône que je suis à l'aise. Tous ces rappeurs en dormant je l'ai. Si le rap ça marche pas, je vais en Jamaïque. Travailler dans une plantation de cannabis. Selfie, Selfie. Sors ton téléphone et prends un selfie. Quand t'as beaucoup d'argent pour toi, c'est la belle vie. Lambo, Maserati. Le rap burkinabé pue le caca. Depuis que certains individus débarquent. Dans la tête, ils sont des films dans lesquels ils sont les kings. Ils veulent se comparer à Vin. Mais ils peuvent pas. Ils sont morts dans le casting. Morts dans le casting. Ils sont tous morts dans le casting. Je suis dans le fond du club, ils sont au parking. Selfie, selfie. On s'en fout, on prend des selfies. Selfie, selfie. Ouais, je s'en balèque, on prend des selfies. Ils sont morts dans le casting. Morts dans le casting. Ils sont tous morts dans le casting. Je suis dans le fond du club, ils sont au parking. Bang bang. Vinzer de la street air. Bang bang. Bang bang. Dans l'actu, je voulais vous signaler l'exploit d'un jeune Burkinabé, il s'appelle Hamzi. Alors lui, il est La société IP Plus vous offre la météo des affaires. La météo des affaires vous a été offerte par la société IP+, le numéro 1 du haut débit. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde. Savane TV, la puissance de la communication. Kalem y buudã gomdã n pa na Pagb la rapa sẽn get toɛɛgã tẽngrã ne woto wã n ka to. Yaa limod dãmb koabga la piiga la a yopoe n soabda wotone tõnd sẽn zĩnd ne yãmba, tõnd Savane TV rãmba pʋʋs n be ne yãmba sẽn get b toɛɛgã tẽngrã. La rũndã d na n goma me goama, d na n goma bʋdbo la kẽebg yelle. Sã n yetɩ bʋdbo yaa sɩngre, bʋdb yaa baoobo. La sã n yetɩ kẽebgo yaa baoobã sẽn wʋm biisi tɩ yãmb na n kẽeb. La gomda yaa zulunga, yaa sɩda. Bʋdbo wala sigr saagã sã n ni, yãmb yita ne bʋd-wama la yi ne bʋdb teedo n kẽ pʋtõ tɩ yãmb sogla pʋtã n degle lebg bʋdbo. Pʋʋg-soglg yaa wãn wãna? B boonda tɩ vaado sãnda boond tɩ kãasgo. Tao tɩ saagã nan pa ni, yãmb kãasa y pʋtã n yõ vaadã n gũud saagã niibu. Saagã sẽn ni wã tɩ yãmb yi ne kooda biisi sãnda boond tɩ ka-buudu, sã mikame tɩ ya kila na n bude, tɩ yaa kamaana yaa kamaan buudu tɩ yãmb tɩ bʋde. Yãmb n zãasa bilf bala n tɩ bʋdã, yaa yẽla kiisã wãn pʋgẽ la yãmb na n wa kẽebe n tʋgsd n pa satẽ tɩ yaa sẽn wʋm biisi yãmb tʋʋmdã nafa la rẽ. Yaa sɩda. D goma kẽebg yelle la d gom bʋdb yelle. Yaa sẽn na yet tɩ d wʋm taab sõma, d dat n wʋm bũmb ning yella. Tɩ yãmb miime, ninsaal vɩɩmã Wẽnnaam maaname n kõ la a ratame t'a menga yiisa tʋʋlgã t'a leb n sõnga. Sãn pa rẽ Wẽnnaam da tõe lame tɩ moogã wʋmd ki, wʋmd ka maana, wʋmd dɩɩbã buud toɛ-toɛya tɩ tõnd yãkd n dɩt n tɩ d pa tʋmd ye. Wẽnnaam tara tõog sẽn yɩɩd dẽ menga. La sẽn maan tɩ yaa tɩlɛ tɩ tõnd tʋm la d rɩ wã, la sẽn kɩte tɩ d maan bʋdbo la d koaadã. Rat tɩ zĩisã fãa sẽn pa yɩ ne koodã, tõnd segd n deng n namsame, yaool n tõog n paam d naongã biisi. Baa yãmb sã n data n bao bãngre, dẽnda yãmb deng n nams bãngrã baoobẽ wã. Tɩ karen-saam-dãmbã nams yãmba, n maan meng wa karen-saambã yamba, t'a wilg yãmb bãngrã. Yãmb sã n paam bãngrã mosã, yãmb dɩta bãngrã naam. Wakat kãng mosã yãmb kẽebg la rẽ. La yãmb wat n namsd ne karen-saambã, yaa bʋdbo. Y tɩ karen-saambã, a tõe n yɩ wala tʋʋm zãmsg zĩiga. Wa yãmb sã n kẽng n na n tɩ zãms tʋʋmde, yãmb pa tõe n ta n zoe yaa wa tʋʋmda soab ye. Dẽn tɩ yãmb sik y menga n yɩ karen-biiga n wao tʋʋmda soaba, baa t'a sã n pa ta yãmb ne yʋʋmã, la tɩ yãmb sã n kẽema tʋʋmda soaba, tɩ yaa yẽla bãngrã soab n na n wilg yãmba. Yãmb segd n sik y meng n maan wa a biiga t'a wilg yãmb bãngrã. Bãngrã paoongã poor mosã yaa kẽebg la rẽ, la tɩ yãmb paama bãngrã na n tɩ tʋm bãngrã tʋʋmde paam n zã y mengã, yẽ yaa kẽebg la rẽ mosã. La ned wa ned sẽn wa n zãgsa na bʋde, yaool n dat n kẽebe, fo na n kẽ vɩɩmã zu-loɛɛg yem pʋga, b sẽn boond tɩ wagdem. Sã n pa wagdemã yembr tãa, fo pa tõe n pa bʋde wa kẽebdẽ. D sã n lebe vɩɩmã pʋga, wala kãadem, sã wa tõnd yaab rãmbã sẽn da kẽed kãadem ninga, kãadem pa tõe n yik raar n tãabã n ta n kẽ kãadem ye, õ yaa sogl n be a pʋgẽ. Sogla yaa bʋgo. Fo tõe n kẽnda n baooda yel-sõm ned nengẽ, t'a soabã meng nan pa tar biig ye. T'a wa paam bi-pugla n lɩk biigã n kõ fo wẽnd la waoorã yĩng fo sẽn wat n waoogdã wã. Yaa bʋdbã la rẽ. Biigã sẽn kõ fooga t'a wa tɩ ta paga tɩ b rɩka n kõ foo tɩ fo kẽ kãadem. Fo sẽn na n paam bũmb ning ne pagã mosã, kẽebgã la rẽ. La yel n wa tɩ tãag kẽebgã wã, naong n be be wã, yẽ la bʋdbã wa. Bʋdbo koobo yaa naongo la n yeel tɩ sẽn kẽ kãadmã wɛɛngẽ wã yaa sẽn na n wilgi ned ning sẽn pa bʋda la a pa ko n wa kẽebdẽ a soaba zuume. Pĩndã me nebã n da reg taa pagba bãmb dãmba yaa wagda wã la bãmba fo pa tar maan deem ne pagã baaba ye, fo pa tall tʋʋm sẽn tʋm tɩ pagã buudã sũurã yɩ noog ne foo ye, fo tɩ yaka la yĩngr bala n dɩke fo yaa wagdre. Ya wala fo sẽn pa bʋd ki wa tɩ yã t'a yã sẽn ba tɩ fo tar n tar kẽebgo, fo me yaa wagdre. Tʋʋmã buud toɛ-toɛya d goma karong yelle ba yãmb sã n kẽ tʋʋm no-bɛda pʋgẽ na yaa neb sẽn zĩ ne dipolem bɛda la diplômã pa yik raar n tãag bala n ta n paam diplômã wala b maana reem ning b sẽn boond tɩ loterie wã ye, yaa sẽn kareme. Dẽnd a soabã sãn dɩk wakatã la a namse n karem n paama diplômã, b sã n yaooda a diplômã yaoobo yaa kẽebg la rẽ la pa tõe n pa tʋme n ta zĩig ning b sẽn segd n yao foog tɩ ba tɩ yaood foo yaood kãngẽ. Sã n yɩ woto n sa fo naaga zãmb rãmbã pʋga yẽ pa fo tʋʋm pa fo halal la yẽ a tɩ tɩ pa fo menga sẽn fo tʋʋlg la yẽ halal la yẽ arab rãmb goama. Dẽn rũndã d sẽn gomde bʋdbo la kẽebg yellã rat n wilga kambã tɩ b bãnge tɩ bũmb pa be fo sẽn na n paam fo pa reng n wɩɩng f yĩnga ye. Sã wã tɩ pa woto n sa bɩ bãnge tɩ zãmb n naab beene ned sã wa paame t'a tʋʋlg pa yi a tõe me n wa kia pʋgẽ me t'a pa bẽ ye tɩ bõe pa tũ sor ye. Woto to koɛɛ-koɛɛgã wa fo sã n yik n dat n tog n kao ne doog n dɩka a sẽn nams n paame a soabã pãngã sã n yɩɩd fo a pa na n basa fe a pa tar pãng me t'a sã n bool neb tɩ b na wa sõnga pa na n bas foo ye. Ne mosã fo tʋʋlgã sẽn pa yi bʋdbẽ wã fo yaa n wa yek kẽebgẽ wã fo yõoda tõe n yɩ koɛɛga tɩ fo pa paam n di ye. Donc ned sẽn bʋde la a kẽebda d sã n lebg n kẽ yẽ pʋgẽ na n wɛgs bilfu fo sẽn tʋm tʋʋm ninga yõod la fo rɩkda fo pa tõe n tɩ bʋde ki wa tɩ mik t'a wʋma kamaane fo pa tõe n bʋd kamaana tɩ mik tɩ mui n be be yaa fo sẽn bʋd kood ning biisã la fo kẽebda la tɩ d fo sã n maan tʋʋm sõngo tʋʋm sõngã yaood la wat n yao foogo fo sã n maan tʋʋm wẽeng me baa sã n yaa bilfu a sã n wom n lebg bedre tʋʋm wẽengã wat n dɩɩ foog f yel-wẽnda zugu yẽ la be tɩ ned sẽn bʋde la a kẽebda. Dẽnd rũndã yaa koɛɛ-koɛɛ tɩ d na n wilgi bala bʋdbã sẽn dat n yɛɛlga la kẽebgo la yaa gomde sẽn sag gomd pʋgẽ n dat n wilg tɩ ned fãa modg n tʋm tʋʋm sõngo fo n tʋm sõma wã fo sã n pa paama yaooda zĩig pʋgẽ me Wẽnnaam sẽn pa samd t'a yĩng kɩtame baa fo bõn-dogsẽ wã foogã ba wa tʋʋm tɩ yãme wa tog n yao fo bõn-dogsã tɩ sã yaa tʋʋm sõngo tʋʋm wẽng me yẽ me tõe n wa yɩ wotone fo tõe n maana bũmb ning t'a a sig fo n tɩ sãag n sig fo bõn-dogsẽ wã a fo tõe n maan bũmb tɩ yaa sõma tɩ naf fo naf fo bõn-dogsã sãn pa naf fo fo yõoda waoolem sẽn pa wa yĩnga a tõe n wa tɩ sig fo bõn-dogsẽ wã hal tɩ tãag fo yagense tɩ yaa losorem nebã tɩ nebã pa mis yaa bũmb ning n kɩta t'a zagdame nengẽ wã yaa wotone la Wẽnnaamã yembr tãag miirẽ dẽnd sã yaa wotone m saam-biisi sõsga nimr koabga la piig la a yopoe la rũndã la limo-kãngã loogr poore a koabga la piig la a nii wã sẽn na n pʋglã d na n goma bõe goama d na n goma kʋɩɩm yelle kʋɩɩma sã n yet tɩ kʋɩɩma yaa ned sẽn paag tɩ n wɩsg n yĩnga la kʋɩɩma a tara yɛl buud toɛ-toɛya tɩ yẽ mengã naongã wẽneg n yɩɩd sẽn tʋmdbã dẽnd sã yaa woto poorẽ limodã Wẽnna kõdo ne laafɩ tɩ d paam n kẽ yẽ me pʋgẽ y barka. Karem buudã gomdã n pa na n yĩm n ba yir yelle. Karem buudã gomde, karem buudã gomde, Burkina rãmba karem buudã gomde. Angilinda yaa neb rẽnna, la farãnda yaa neb rẽnna. Karem buudã gomde n pa na n yĩm n ba yir yelle. Ye karem buudã gomda ye, karem buudã gomda, Burkina rãmba karem buudã gomde. Angilinda yaa neb rẽnna, la farãnda Une nouvelle page de la culture s'écrit sur Savane TV. Ravi de vous retrouver sur la plus belle des télévisions. Au programme dans cette émission Bloc-Notes, nous reviendrons sur la soirée Saint-Valentin du collectif ZZZGO qui a tenu ses promesses le 14 février dernier. Dans la phase entretien avec nos artistes invités, nous recevrons sur ce plateau Josie et Mabis Wemba. Voici donc le concentré de ce nouveau numéro. Installez-vous, c'est parti pour Bloc-Notes. Le 14 février dernier a été marqué par la soirée Saint-Valentin organisée par le collectif ZZGO. Avec plus de précisions et d'explications, nous revenons sur cette activité qui a tenu toutes ses promesses en son et en lumière et surtout une ambiance de taille. Honoré Nadia, on revoit le film. Bonsoir Francis, bonsoir à l'ensemble de nos téléspectateurs et téléspectatrices. Merci pour la confiance déjà qu'ils témoignent à cette émission. Et avant tout propos aussi, permet-nous comme ça d'avoir une pensée pour ces personnes-là qui malheureusement ont perdu la vie à Gawa. Nous souhaitons que le bon Dieu vraiment apaise les cœurs des différentes familles meurtries et aux blessés, nous souhaitons comme ça un prompt rétablissement. Parlant de la soirée du collectif ZZZGO organisée le 14 février, il faut dire que ce sera ingrat pour nous comme ça de ne pas déjà remercier celle-là même, cette maison mère-là même qui nous a accompagnés voilà, de cela 2 ans, qui n'est autre que Savane Media. Savane Media qui nous a fait confiance et qui a accompagné comme ça ces jeunes-là qui ont décidé comme ça de magnifier l'amour. Mais magnifier l'amour dans son, je peux dire dans le large comme ça du terme, parce que tout simplement, c'est vrai que la Saint-Valentin est dédiée, c'est une soirée qui est dédiée aux amoureux. Mais ce collectif-là a jugé bon de parler plus d'amour dans son sens large. Pourquoi je dis ça? Parce que présentement, le contexte dans lequel nous vivons est un contexte un peu qui est difficile. Et je pense que ce collectif-là a mûri la réflexion pour voir qu'il était grand temps que tout un chacun de nous nous apportions notre contribution pour voir comment tout un chacun de nous, nous pouvons semer cette graine de l'amour-là au sein de nos familles, au sein, dans nos lieux de travail, un peu là où on sera. Et je pense que c'est cette idée-là qui a mûri comme ça ce collectif-là. Et ce collectif a décidé de communier avec toutes ces personnes-là qui vont effectuer le déplacement pour parler rien que d'amour. Rien que d'amour, on ne pourra pas le faire parce que cette graine de l'amour-là, c'est vrai qu'on le sème déjà dès notre tendre enfance. Mais en plus de cela aussi, lorsqu'on grandit aussi, c'est à notre tour aussi de pouvoir semer cette graine de l'amour-là dans le cœur de tout un chacun de nous. Bon, d'aucuns nous diront que c'est vrai que vous parlez, c'est une journée qui est réservée à l'amour. Mais ce serait bon aussi qu'on n'oublie pas aussi que cette graine de l'amour-là, nous devons la semer individuellement aussi dans le cœur de tout un chacun de nous. Je pense que c'est pas uniquement que le collectif là qui a mûri cette réflexion, puisque toutes les personnes qui ont effectué le déplacement ce jour-là ont mûri cette réflexion-là. Et je dis que la soirée s'est bien déroulée parce que on a communié, on a parlé rien que de l'amour, mais en plus de cela aussi, on a apporté aussi une dose aussi de glamour à cette soirée-là. Une soirée qui a permis à un jeune styliste burkinabé, entre la personne de OM Burkina, de venir nous faire un défilé de mode avec des habits uniquement vraiment qu'il a confectionné uniquement qu'avec le pur Faso Danfani qu'on a au Burkina Faso ici. Une soirée aussi qui a permis à ces artistes-là burkinabés qui sont venus nous accompagner, des artistes à qui nous témoignons au passage aussi, nous leur disons merci vraiment pour le dur travail qu'ils ont abattu. Et c'est l'occasion aussi pour nous de ne pas rester ingrat aussi vis-à-vis de toutes ces personnes-là aussi qui ont effectué les déplacements. En commençant par celui-là même qui nous a offert le cadre, qui n'est autre que monsieur Émile Sia, et vraiment son personnel qui a travaillé d'arrache-pied en tout cas pour nous permettre d'avoir un cadre convivial dans lequel on a pu dérouler vraiment notre soirée. C'est l'occasion aussi pour nous aussi de témoigner de notre reconnaissance à toutes ces personnes-là qui ont cru en nous. En passant par là, nous pouvons témoigner de notre reconnaissance au Bosomwa Passi Naba Ligdi qui nous a accompagnés. On peut témoigner de notre reconnaissance à nos parfums, entre sa personne représentée par le PDG himself qui n'est autre que Monsieur Oubda qui nous a accompagnés. On n'en parle pas aussi, on peut citer entre autres aussi Zida Solaire qui nous a accompagnés. Tout vous dit que tout un chacun de nous, on a mis la main et on a contribué d'une manière que ce soit pour le rayonnement de cette soirée. Et ce qui est bon au finish, c'est de voir que quand tu organises une telle soirée et qu'à la fin, toutes les activités se passent d'une manière concordiale et que chacun d'entre nous retourne à la maison en bonne santé Et que le lendemain, d'autres personnes arrivent, vous félicitent pour l'organisation de cette soirée. Il n'y a rien de plus satisfaisant que cela. Donc c'est l'occasion pour nous vraiment de ne pas être ingrats, de témoigner de notre reconnaissance à toutes ces personnes-là qui ont cru en nous, témoigner de notre reconnaissance à la rédaction de Savane FM, je n'oublie pas, parce qu'en sa chef aussi, le directeur de l'information qui n'est autre que Ismaël Rabo, pour sa contribution, parce que je me rappelle très bien aussi que lorsqu'on a organisé la conférence de presse, ben, il a jugé bon en tout cas de nous dépêcher une équipe qui est venue vraiment, qui nous a accompagnés. Donc c'est pour te dire que quand on sème cette graine de l'amour et que tout un chacun de nous, on y met du sien, vraiment ce qui va en ressortir, c'est rien que du positif. Ce qu'on va conclure en disant, c'est toujours semer cette graine de l'amour. C'est bien vrai que c'est une soirée qui est dédiée à l'amour, mais que tout un chacun de nous, nous gardions présent en l'esprit que quand on va semer cette graine de l'amour là au sein de nos foyers, au sein même de notre famille et dans tous les lieux où on va se déplacer, on ne pourra que faire rayonner le Burkina Faso. C'est cette vision-là qui nous a amené à organiser cette soirée. Et je pense encore que c'est cette vision encore qui va nous amener à mûrir encore la réflexion pour l'année prochaine. Pourquoi pas, si on en fait un festival, ben, il sera le bienvenu. On va encore plus s'aimer encore la graine de l'espoir. Mais je pense que déjà, les rendez-vous encore seront pris pour l'année prochaine encore, pour d'autres initiatives qui vont permettre encore de faire vivre encore cet amour. Retenez tout simplement une chose, continuez à avoir de l'amour envers le prochain. Et je pense que là, c'est la seule chose qui pourra faire progresser le Burkina Faso. Et c'est cette chose-là qui pourra nous permettre comme ça d'avancer dans tout ce qu'on va faire. Donc sémons, sémons, sémons cette graine de l'amour au Burkina Faso pour en récolter des fruits qui vont nous permettre encore d'exceller dans tout ce qu'on va faire. Merci à l'ensemble de toutes ces personnes qui ont cru en nous. Merci à ces personnes-là qui ont effectué le déplacement. Et rendez-vous encore a été pris pour l'année prochaine encore, pour d'autres échéances. Merci bien, Honoré Onadia. Sémons la graine de l'amour et surtout arrosons-la avec beaucoup d'eau, cette eau-là même qui va faire s'aimer grandir cette graine-là. Ah, mon ami, même s'il arrivait même que le puits est tari, là, on va aller chercher l'eau là quelque part pour venir arroser ça. Ok, Tout ça à marche, fait. ça va porter des fruits. Hein? Tout à fait. C'est bien noté. Nous sommes déjà à la deuxième édition et les rideaux sont tombés le 14 février dernier. Tu l'as si bien dit en prélude, hein? Nous osons espérer faire un festival, si tout Tout va à fait, bien, tout à l'année fait. prochaine. Cela va demander encore plus d'efforts et plus de conjugaison des forces collectives. Et ça sera très important. On n'oublie pas de remercier également les artistes qui ont jugé utile de nous accompagner tout à fait, tout à voilà, fait. pour cette activité. Tout à fait. En passant par Mabis Wemba, en passant par Ramdes, en passant par Sambo Mbatiga, vraiment, pour ne citer que ceux-là, vraiment, chapeau à eux. Chapeau à eux. Et vraiment, je prie en tout cas, moi, tout ce que mon souhait que la culture de Burkina, là, ne se limite pas ici, mais que ça s'exporte dans toutes les contrées. Je peux dire dans les autres contrées. Mais la contribution que tout un chacun de nous, nous pouvons faire pour que cette culture-là puisse prendre son envol, c'est à chacun de nous dire que nous avons une part de responsabilité à jouer pour l'avancée de la culture de Burkina Faso. Nous avons déjà fait le pas et nous le faisons toujours. Nous allons continuer parce que moi je dis toujours qu'un pays ne peut pas se développer sans sa culture. Nous avons envie de développer ce Burkina Faso-là et nous, nous allons passer par cette culture-là pour développer le Burkina Faso. Voilà pourquoi on ne va jamais, au grand jamais vraiment baisser les bras quand il s'agira en tout cas de magnifier la culture de Burkina Faso. On sera où le devoir va nous apporter et on sera toujours prêt encore à apporter notre contribution pour l'édification de cette culture-là. Donc soyons tous des maillons de cette chaîne-là qui va viser comme ça à développer la culture de Burkina Faso. Apportons notre contribution de la meilleure des manières qu'ils sont. Et je pense que c'est avec l'effort conjugué de tout un chacun de nous qu'on pourra un jour parler de la culture de Burkina Faso dans tous les pays où on va se déplacer. Parole de sagesse donnée ici par Honoré Onadia. On va remercier aussi nos hommes de l'ombre qui ont fait un travail impeccable. Ouais, c'est vrai. À tel point que l'édition même était diffusée sur Facebook directement. Donc ça, c'est un vrai chef-d'œuvre. Et on va se quitter pour cette première partie de l'émission en t'invitant à suivre un beau clip de l'artiste Josie, qui sera d'ailleurs sur ce plateau pour un entretien. Un artiste qui fait de bon boulot. Suivons plutôt. La musique adoucit les mœurs, dit-on, et que serait le monde sans cette musique, l'art qui est au service de l'humanité. Et pour poursuivre cette émission Bloc-Notes, nous recevons sur ce plateau un artiste digne d'intérêt. Il est toujours prêt à se sacrifier pour des créations musicales, pour le plaisir des mélomanes burkinabés, mais même ceux hors de nos frontières. Il s'appelle tout simplement Josie et a à son actif 2 albums, 3 singles et beaucoup de choses à venir dans les jours qui suivront. Bonsoir et bienvenue. Bienvenue, Josie. Bonsoir Emmanuel. Comment vas-tu? Ouais, je vais bien. Alors, j'ai cru voir en face de moi le nouveau Premier ministre avec ce joli costume qui te va à merveille. Ah, ok, merci. Ok, ça C'est bon marche. comme ça. C'est donc comme ça. Ça, c'est propre. Donc, on va commencer notre entretien avec toi parce que la musique t'anime avec tout ce que tu as pu créer comme œuvre musicale. Mais on voit que tout commence avec le bas âge. Hein. Déjà dans les années 97-98, tu t'es fait illustrer à travers une compétition et tu n'es pas resté à l'arrière-plan puisque tu étais quand même sur la haute marche du podium, sur un classement. Tu as été cinquième. On revoit cette histoire-là. La musique et moi, c'est une histoire. C'est une histoire parce que, c'est comme je l'ai toujours dit, c'est depuis le bas âge. Et quand je dis depuis le bas âge, c'est d'abord par les parents. Les parents aimaient écouter beaucoup de la musique. Et ce qui vraiment m'a beaucoup inspiré, c'est, je dirais, deux artistes. Il y a Baïs Pinto et Lokua Kanza, puisque je suis né en Côte d'Ivoire et les parents jouaient beaucoup cette musique-là. Et c'est ce qui m'a poussé vraiment à me donner à des compétitions de musique inter-établissement. Ok, donc inspiré par des sommités de la musique mondiale, Baïlis Pinto, et j'en passe. Et là, à cette époque-là, est-ce que Josie avait déjà cette prémonition de faire de la musique un de ces jours lorsqu'il grandira, ou bien c'est juste apprécier ou fredonner ces chansons-là? Oh, je fredonnais, j'appréciais, et je pense que c'est tout. Je n'avais pas à l'idée d'être un artiste un jour. Voilà, c'est arrivé et c'est naturel. C'est naturel. Voilà. Alors le déclic, il a eu lieu quand est-ce? C'est après ma participation à Faso Academy, et ça c'était en 2009. C'était en 2009. Et ça a été sanctionné par les quarts de finale. Oui. Tu es arrivé au quart de finale. Tu n'as pas du tout découragé? Non, ça ne m'a pas découragé, puisque l'année suivante, j'ai également fait Talent des Jeunes. J'ai compéti à Talent des Jeunes, où je suis sorti troisième national en musique moderne. Oui. Donc, il n'y a pas de découragement. Pas de découragement. Ça a été plutôt une école pour toi d'avoir fait ce passage dans ces différentes compétitions, frôler les artistes burkinabés. Et là, tu commences à concrétiser les choses à travers la sortie d'albums. Le premier album, on en parle un peu. Le premier album est sorti en 2017. Et je dirais que le premier single, c'était en 2013 et l'album en 2017. Voilà, l'album, c'est nos origines. Il faut dire que moi, je suis trop focalisé dans ma culture. Et la langue gourmandchema, c'est mon arme. Voilà, et je pense que cette culture-là, je dois la mener hors de nos frontières. Ok. Voilà. Donc tu parles de cette langue, ta langue gourmatché, tu aimes ta culture. Cela nous renvoie à dire tout simplement que l'album est totalement meublé par cette langue, ou bien tu chantes également en français, en moré, ou que sais-je encore? Bon, moi je chante uniquement en gourmachema. C'est vrai que j'ai des chansons en moré, en anglais, en français, qui ne figurent pas dans mes albums. Alors, je chante par vocation, par passion, et je les écoute moi-même. Alors, ça ne Mais pourquoi figure tu pas, donnes pas ce ça ne privilège figure pas aux mélomanes? dans mes albums. Ok. Voilà. Et juste après le premier album, s'en suivra par la suite le deuxième album. Lui, il est sorti en quel moment précisément? Il faut dire qu'entre le premier et le deuxième, il y a 2 ans. 2 ans. Le Donc, en deuxième est sorti en 2019. 2019. Ok, 2019. Mars 2019. Ça traitait de quoi? Du monde, on parle, on parle beaucoup de la jeunesse, le monde d'aujourd'hui, et ça parle d'amour, ça parle de plein de choses, plein de choses. Donc on se parle du monde toujours avec ce style qui était particulier. Et l'album, il est sorti. Est-ce que tu as pu avoir des avantages, devrais-je dire, parallèles par rapport à cette sortie-là? Est-ce que ça a été beaucoup consommé, ça a été beaucoup bien accueilli par les mélomanes burkinabés? La musique de Giosi, moi je le dis toujours, c'est une musique qui n'est pas beaucoup connue et au plan national, mais je sais que du côté de Niamey, en tout cas, ça fait boom. Et Beaucoup me posent cette question, mais pourquoi du côté du Burkina, on n'arrive pas à te voir? Bon, moi-même, je me pose cette question. Eh oui. Est-ce que Voilà. c'est dû à une question de promotion ou bien Josie, pour la musique, s'il veut non qu'à écouter, ce qui est sûr, j'ai fait ma musique. Est-ce que tu es animé par cet esprit-là? Bon, pas du tout. Parce que déjà, pour moi, c'est une passion. Voilà. Et c'est comme je l'ai dit. Et c'est vrai, je fais autre chose. Mais ça ne m'empêche pas de faire ma musique. Voilà. Que la musique marche ou pas, déjà pour moi, c'est une passion. Déjà pour moi, c'est le plaisir de chanter. Voilà. Et à Niamey, j'ai pas fait de promo. Je suis jamais allé à Niamey pour faire une promo ou quoi que ce soit. Et du côté du Zimbabwe également, ma musique est beaucoup jouée au Zimbabwe. Actuellement, je suis sur un projet avec un Zimbabwéen pour un featuring. Et il y a les artistes, l'association des artistes du Zimbabwe. Ils m'ont mis dans leur groupe WhatsApp. C'est vrai, je ne parle pas trop anglais, mais bon, je discute un peu En tout avec cas, ça se comprend. beaucoup, beaucoup, beaucoup d'artistes du côté de Zimbabwe. Ok, tu as tantôt dit que tu fais autre chose. On va ouvrir une petite lucarne pour aborder cela. Un autre pan professionnel, il s'agit bien sûr de l'hôtellerie. Parce que c'est également une passion, cette passion qui t'a conduit à te former dans ce sens-là. Juste une petite fenêtre sur, la, sur, sur, sur ce travail-là. Ok. Il faut dire que l'hôtellerie également, c'est une passion pour moi. Et ma maman avait un restaurant depuis mon bas âge. Et avec ma maman, j'ai tellement aimé ce domaine-là. Alors, c'est en 2013, je suis allé m'inscrire dans une école d'hôtellerie. Alors, jusqu'à ce que j'ai mes diplômes. Alors, je ne suis pas resté parce que l'hôtellerie est vraiment vaste. En hôtellerie, il y a volet cuisine, il y a volet hôtel. Voilà. Et donc, moi, j'ai fait également la cuisine. Et actuellement, je suis gérant d'un hôtel de la place. De la place. Voilà. C'est bien noté. Et la cuisine, c'est ma passion. Ta passion. Même étant gérant, souvent je suis dans la cuisine pour satisfaire les clients. Ça ne me dérange pas. Merci bien, Josie. Voilà. Pour terminer avec toi, on va aborder, moi, à mon humble avis, il y a deux singles. Il y a le, celui que tu as fait avec la cantatrice Marie Gaïri et ton dernier single en date qui est Libre Choix. Voilà, j'espère que je prononce très bien. C'est ça, Libre c'est Choix. ça. D'accord. Déjà, le feat avec Marie Gaïri, c'est une maman de la même région et que j'adore bien. Il faut dire que le feat est venu comme ça, c'était pas quelque chose de programmé. Nous nous sommes retrouvés à un festival, nous avons échangé et on a trouvé que on pouvait le faire. Et en même temps, mon arrangeur était là. J'ai demandé si on pouvait quand même poser les. On n'a pas eu de temps, le temps pour bosser sur la chanson. Mais C'est allé du coup, voilà. Nous sommes arrivés au studio. C'est chacun a fait one way. Et c'est ce qui a donné Pognogo. Ok. Et Libre Choix qui est en boucle présentement. Ouais, Libre Choix, c'est une chanson d'espoir. Voilà, pour dire à tous ces gens-là qui sont assaillis par le désespoir, le découragement, de ne pas lâcher. Il faut aller, il faut suivre ce que toi tu vises. Le chemin que tu as pris, il ne faut jamais lâcher. Voilà. C'est ça Libre Choix. De façon résumée, libre choix. Donc, on souhaite que vous ayez l'esprit libre choix en vous. C'est pratiquement terminé pour l'entretien avec toi. Un petit acapella, numéro de téléphone et puis on se dit bye bye. D'accord. Le 76 88 20 12. Il y a le